berbaring dan berguling-guling di tanah. Kelihatannya aneh. Tetapi ayam dikenal suka melakukan ini. Dan mereka melakukannya secara teratur. Tetapi mengapa mereka merasa perlu melakukannya? Dan apakah ada manfaat dari perilaku dan aktivitas ini? Ayam mandi di tanah untuk membersihkan bulunya, menghilangkan minyak berlebih, mencegah atau meminimalisir akumulasi parasit, dan sebagai sarana relaksasi.